Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ekkán zoruri hotá loi zoldi pointot zaiyum boi, ziyán beci zoruri point étalla bóliyoré. Zoldi zaga zeddúrot za foré, héddúrot zaiyum boi. Híyan ki, kissú báiyain Bormát zaibou gólla bóliyoré maincóre de asé dawot ókkol foóñsar. Hítara kissú Mongdur uttoror fara fara, oinno elakaró asé, motamuti éçe uttoror bóliyoré, doinor bóli, fukkulor bóli, fosímkulor bóli, fattirkulor bóli, honó kulor bad nái. Ziín ziín kemot asé, héçe bútotti kissú kissú hókumotor loiyoré ham goré dé, yá noóile age ham goijjíl, héçe kissú fulic fiyada foriso asé. Yá noóile ehón zará niki decót mazé asé, ítara oçó itarar loi lain goijjé, fulic fiyada ókkol loiyoré, fiyada ókkol loi decót mazé asé dé ítara fiyadar loi lain goijjé. Tóile hítara aníyoré ítararé diyé. Hammán kemot aigiyói dé ítararé. Ki hoódde, tuáñra decót aái zaiba goi né, héçe bicí duk foór. Decót aái zaiba goi né, tuáñra héçe bicí duk foór. Híin honín, decót mazé ehón fiyadagiri zará gorér, decór bútore tái, hítara lain gorér dé kemot mazé manúic ókkol zaibou goi dé honnúa ibá ibár lis do. Éçe lis, kem 24, 26, 27, ei bollok, 27or ei bollokot. Endilla endilla kem ókkolor mazé aró oinno oinno zagat ó gorér, iínor bicí issá hóbor ókkol báiyainde diyé. Tóile aññí namor detailor mazé nozai. Toi ziín da fore, ze báiyainde gorér híin hítararé éçe buzá zar. Ítara fúnile cis iín ot faibóu. Tóile cis iín onorá ziíne niki decót mazé uggúa yá tuáñr báite táigiyói, yá noóile uggúa hókumotor da asé, ciñçi goróinna huníkiye táigiyói, sorkaror fokkor manúic táigiyói, yá noóile mojburon tattú híin gorá forér, mojburi honíkiyóre nogorér, sorkare dahá zadde mojburi nogorér. Gulá di, tejjan di, tejjan dóro duwa, héinla tejjan kiccú zará táigiyói goi. Hítara de asé, decótti neeli giyói dé héçe bútotti kissú manúic hítararé banara. Tui kucíc gor, ekzon manúic fír fise edún aiyíte decót zailé 10-20 lak fabi. Uggúa manúic decót góle dóile hókumotor fokkottú yó sáfi goríyoré saport fabi. Uggúa manúic aní farer né sa, tui uggúa manúic dola gorí farer né sa. Mor nam mán ekká Bormár mazé, Bormár hókumotor Mogor kiyangot mazé mor nam mán ekká rocón óibolla bóliyoré. Mui fólana farar mein pointor uggúa tha, bicí dhoóñr 15 farar uggúa tha mui. Mor nam mán ekká barík gorí tum, mor ekká gorí duwá manúic, tor tui hoóiyoré 500 manúic fargai di farer né sa asé na. Endilla kissú maincé gorédde de asé, kemor bútotti maincé de asé hóbor ókkol dera. Tó kemor bútotti hóbor ókkol dedde, hítara sailam ducmanai honó gorédde né, héndilla honó no, fore zaiyóre honó kiccú bekuaicca bekuaicca óile, hóde fólana tara ducmani goríyoré furai felaiyé dé, en hoó ya. Lekin gorédde yían sabutor sáñte maincé zaré gorér, zaré yót zaiyóre tui zaibi goi né, zaibi gólla leis dibi né, edún manúic leis dibi né, aró itara itara e zoinno, e kúilla tara zoinno, e maijja tara zoinno, e tui zaibi goi né, en hoói leis tuadde. Maincé kiyé kiyé híinoré rekóding goríyoré rakér, bídiyo goríyoré rekóding goríyoré rakér, dokument ola bóliyoré no hoói en hoói no fare fanire abba. Tóile nize zoór goi, zoór goi, aró hoózzon dhaki loi zoór. Uggúa endilla ant asé, nize zoór goi, aró hoózzon dhakiyoré loi zoór. Au noóile tor bái oçé asé dé híbaye, toré íte oçé hókumotor sámsat, toré eçé de asé gulá feñçat diyé. Mani íte ókkana uga thagiri aró hoó bosór táibar fan. Héndilla hoódde ki, uggúa yar age kissú manúic ekula agil goi, híntu abbar eçé táka tuka bedic óiye, noóile atikká moó Bangladecót táka forer, bekuaccá zaga, cóñço zagar mazé bocóbac gorá foredde, étalla bóli ocánti laiyóre giyói de ítarattú 10 lak, 20 lakor dóre héndilla loiyé de, manúic ókkol dahá zara. Gobá doinna ókkolé der, Kulabilot mazé héndilla de asé ki nam hoó, Ringa Dongor mazé aró oinno oinno farat ó asé, 10 lak, 20 lakor dóre manúic loiyóre de asé, tará hoóde hókumotor loi cáng gorí felaiyé, toré Bangali kard diyóre Bangali banai felaiyé. Tui decór mazé aramse tái faribi, fut meçi uçiyóre, de asé thes di diyóre, Bormar hókumotoré. Toré héndilla banai di félai faijjé, en hoiyé, héndilla goijjé de asé ya. Te ar kiccú manúic asé de hínoré yó oinno oinno, ze ze fottí farat, bana hono de asé ki nam hoó, ek farat hono endilla hono ki nai, hotá nai. Héndilla fottí farat mazé átara inna manúic de asé, dula dhorinna, feñazu besoinna, de asé ki nam hoó, saragot tel doinna, héndilla hozom banaiyé de híine guñça nac gorí felar, ódode. Ó báiyain, zetón zendilla soillé, wokto héndilla soillé. Ehón ekkán añárar situation bicí gorom no niya. Añárar duniyar mazé hoi faredde hotá, UN ot mazé genocide declare gorér, añárare genocide hoódde nosol hótom karwai goijjé de híinor declare gorér. Tuáñrar akolot mazé Allaye tuáñrare rahámot gorók. Ó Allah, itarar dilot mazé tui bicí goríyore bori de. Itarattú ekká gairot kissú. E Romzan Córifor mazé hodún musolmanore gulam banaibólla loizar goi de. Tóile loizaibó goillá lis lodde. Héndilla hodún maincóre tui hédayot de. Ekkán hédayot de en hoilé yó dilottú nuaiyé. Héndilla maincólla ódode mukótti aiyé de ó Allah tui hédayot de en hoódde. Tóile yían dilottú nuaibó, mukótti aizagói de. Allah hédayot de en hoódde. Lekin eçé zoli zagói. Itallá itare añí mukót uçal dilor sáñte eilla hédayot hoilám de eriya. Ite koum zorai de dehe manúic itare kengóri hédayot dito hoitam. Héndilla ekkán ói táke. Ar hodún maincé dua magi baiccé te héndilla gorí mage ya. Kengóri mage? Ó Allah. Dec báinge de hítarare tui rahámot nogoris. Ene dec hone báinge, dec báinge de hono manúic asé, dec hone kiyé báñgi fare, nofare, nofare. Hone kiyé duara zodi báñger de óile, sarak táiyore boti loi dua di gore fanoibo. Allar rahámot, Allah tái, Allar kudurut tái, Allar kudurut dekí, Allar kudurutor nise táki, Allar de asé ajib ajib ókkol din duniyar mazé deká fore, hín bekkín dekí baade, toi, uite gasó botti fal maijjé fán Allah de asé, ó Bhogoban, tuiyó ekká saái en hoilé, íbar dua Allar mazé kobul goróne biccér nái. Kiyólla fore zaiyóre ar them báñgi guri ói zaibói. Tóile yián hoitó saidde ki, ó báiyain ókkol, tuáñra zará niki lis wagaira loódde manúic ókkol asó. Eddúr óile de hoi farór kemp 27ot, 26or mazé lis loódde manúic zará asó, oinno oinno bolokot asé. Tóile lis loódde manúic ókkol asó, tuáñra ekká hókumotoré hoiyóre, añáráre Bormár mazé lal kaáttán, noni, tháirongsá kaáttán ekká gorí meherbani gorí tuáñra yián ekká kucíc goró na báiyain. Tuáñra de eddoilla mikká Bormár hotá fúniyóre ekula háñçodde dahá zara. E decót mazé háñçodde, Bangladecór ekula aiyóre Bormálla ham goródde bála, zeddúr fare eddúr kucíc goródde ri. Bái uggwá uçá asé, íte kissú kintu ham kontrak loiyé hísabe tuñí de asé ar báiye modot goródde ri báiyor báiye. Yián hono no, bor báiye kontrak loiyé, yián óile cóñço báiye, decór mazé fulic fiyadattú kontrak loiyé, manúic edún aní dile hodún dibi, ar añáre ki hammán dibi. Hoine, kiyólla eçé uggwá báiye hoódde Mondur doóinottú bóle ezzone 6 lak thiañ loiyóre aiyér aró ekká deri rottót. 95, 96 mazé, etodinor mazé, korib 2000or dóro na, Mondur doóinti de asé, 6 lak thiañ loiyóre aiyér. Tabbe uggwáye buçur garir mazé uá, tabbe uggwáye de asé buçur gorí fotór mazé sek goijjé, aibar mazé lagai diyé. Hóde itattú 6 lak thiañ asé, uite thiañgún loi félaiye, itare lorailo, itare uñth goríyore, dhait, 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 fun sai sai, de asé, sóuwa bari maijjé, sóuwa fun bolo maijjé, 3000 thiañ diyé, uite 6 lak thiañ loi félaiye. Mane, toi añárar gine ite 3000 thiañ faiyé de, latíyo sóuwa faiyé, lekin uitare 6 lak thiañ nuksan goijjé toódda. Uitare 6 lak thiañ nuksan goijjé toódda. Yián óilde ki, haráhári hóde zibá onora kedor batai sino híbar riport, híbar suk dehá hotá yián. Tóile yián hoitó saidde ki, íte 1500 thiañ faibo de. 6000 thiañ, 6 lak thiañ uitar nuksan goijjé, ítare suk saiyóre, fun saiyóre sóuwa latíyo maillo, betor bariyó sóuwa maillo, lekin toó ham yián íte goilló. Fulice guccát tái tái no fariyóre, hóde tui yián goijjós de yiánolla 3000 thiañ faiyós, lekin tor koumoré nuksan goijjós, tui moré bálai ki goribi buli hoiyóre, fun sai sóuwa lati maijjé, baade sóuwa betor bari maijjé, yián de asé fulic zattor fottí hádiya. Tar koum yiáno no siné. Siné, lekin adot uán taza goijjé uá. Honnán, kuñiror sifot, din zettót homi zaibói goi, kuñiror sífot góli zaibói maincóttu oneggane. Ennottú duizonoré bákkaito nodibó. Hétallai hoóidde, añár decóitta báiyain ókkol, zará niki Bormár mazé tuáñr báiye, bafe, sasaye, zeçáye, faraillaye, konthák loiye manúic loizaibói gólla bóliyoré. Tuñí híbaré yián ekká gorí buddí doóde. Mor decóittare tuáñra de asé. Mor decóitta manúic aziya dine dine aái zaibói. Honó UN, honó fólana dosana honó hotá nái. Tuáñra bana thair onsa kath than do. Tuáñra nizor koumoré thair onsa kath hoódde decóitta kath ziyán asé, yián loi dibolla kucíc goríba tok. Nizor koumoré Bangali banaibólla, mane Bangali banaibólla, Bangali boni decót mazé gulami zindigi goríbolla, ar de asé, 10,000 thiañr uore de asé, 6,000 thiañ, 7,000 thiañ loi bazar zai faribó de, 2-3 lak thiañ ítarattú tái no faribó. Éilla zindigi guzara goríbolla, hédde dóilla kanun ókkol baindé de, borgór bandí no faribó, ebadot gorí no faribó, ebadotkána bandí no faribó. Iín, iín ókkol age goijjé de, iín foórai felaiyóre tuáñra de asé, manúic hínoré hékule loi zaiyóre, iín nuksani goríbolla bóliyoré tuáñra kucíc goródde, mor decóitta báiyain ókkol, onera híanoré kucíc nogorí, híanor bodolat mazé kucíc goródde yían goráte táko, lekin mor koumoré decóittare thair onsa kath than ekká loi di faro no, sóna Bormár hókumotoré buzaiya zaiyóre. Yían faródde óile, wallah, Allar bonda óile, ze tuá asé, hé tuá zaibe hunikiye thair onsa. Tuáñtti góror doroza, doroza zai zai, "Ó Oli Ahmod, ó Thánda Miya, ó falana, ó dosana, tui honó decót zabi gone leis dise na?" Ene sur gorí, sur gorí, uitar dorozat zai, itar dorozat zai, tuáñtti leis luwa no foribó. Tuñí automatically tuáñr leis loi ói zaibó goi. Tuáñre uñzi óre dibó goi de bon no dóribo. Lekin tuñí thair onsa kath than loi di faro no, sóna decót mazé zaibó goi de manúic hínoré. Yián tuñí beci behétor, koumoré zudi ekkán ehsani goittó mone hoó tuáñtti, yiáne tuñí beci behétor goríba de. Uán no, sur gorí sur gorí leis loi, Bangali banaibólla, héçe decót tái zaile goi, ítararé kessú no goittó, Bangali bonile héçe kiyólla kessú gorá foré. Añáráre Bangali zat hoiyóre nam dedde, híyan tuáñr demagot no aiyé né? Asóle demak aibó honti, tuñí ek kelas, der kelas, du kelas fonná foijjó, iín ó óro thiañ di. Uitar mazé fonná forai, halanto zerfo tuáñre dórai di, ya uite ze en hoyen tuáñttú fúna foré, zerfo bou mazur, hane yó hom fúne. Tuñí keéngorí goríba iín? Tuáñttí de din ó mori giyói, duniyai ó mori giyói. Din ó mori giyói, duniyai ó mori giyói. Uitar mazé tuáñre gudam murutti loi zai, kessú fonná foraiyé, foraiyóre uba halantor dóra diyé, ibá dór. Na halantor eri faror, na halantor. Kiyá? 10 zon mari ekzon lain gorá foredde. Te ekzon mariyóre 10 zon lain goródde. Allaye basók, filhal yián kucíc goró, yián kucíc goillé koumor muúntu híro bonite deri no aibó. Allar mazé ói ruza hísafe goríbolla toufik douk, yiáne beci behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Honikiyóre nuksan goríbolla no, ziyánor zoriya koumor faida goríbolla bóliyóre bekkúne kucíc goijjó. Hotá zeçé zaibó zoggói. Añár koumoré zodi tuáñra lal kath, thair onsa kath zodi loi di faro de óile, hone loi di faribá, háriyon leis diya foredde yían hoiyó. Yiáne afzol beci.